El punto más alto está aquí. Vamos. ¿Para qué? Nos van a encontrar. Vamos, vamos, Carly. No, si él no va, yo no voy. Mírame. Carly, mírame, por favor. Scott murió protegiéndonos. Debemos seguir con vida o su muerte habrá sido en vano. Estamos juntos en esto, Carl. Vamos. Quiero que regrese. Lo sé. Lo sé.